Qu'est-ce qu'il faut faire pour vendre ton produit sans parler d'elle? Si ce contenu te plaît, alors n'hésite pas de t'abonner afin de ne rien rater. Revenons à nos moutons. De nos jours, les vendeurs modernes racontent une histoire. Ils créent des émotions, les vendeurs de nos jours. Ils ne disent plus tel service a fait ceci ou cela, mais plutôt voilà tel client qui a triplé ses ventes après avoir consommé telle méthode ou après avoir fait telle méthode ou après avoir vendu tel produit. Fini les fiches produits. Évoluons vers la modernité, racontons une histoire, créons des émotions. Si tu veux vendre plus, tu dois changer de stratégie de vente. Tu dois créer ces émotions. C'est ça que les clients achètent d'abord. Ils achètent d'abord des émotions que tu transmets à l'instant. Ils achètent l'histoire derrière le produit. Quelle est l'histoire qui se cache derrière ton produit ou derrière ton service? Quelle est l'émotion que tu transmets à travers cette histoire? C'est ça qu'ils achètent d'abord. Alors, si tu ne veux plus rester au bas de l'échelle, tu dois transformer ton produit en histoire d'abord avant de les vendre. C'est ça le plus important. Fini les fiches de produit. Passons à la création des émotions. Créons des émotions, créons une histoire pour vendre nos produits ou nos services.